און אז ס'הייבט זיך אן חודש אלול, און מ'איז שוין געקומען צוריק פון זמן החופש וכו', וואס מען מוז זיך דעמאלט אויכעט צוגרייטן די דרשות פון ימים נוראים און חודש תשרי און די שבת סליחות און די שבת שלפני זה, איז דא אזוינע וואס האבן זיך איינגערעדט אז אין וואס דארף באשטיין די דרשה פון חודש אלול, על אחת כמה וכמה פון ימים נוראים, וויבאלד אז דאס איז פארכטיגע טעג, און דאס א טעג ווי געזאגט פריער היתקע שופר בעיר ועם לא יחרדו, אזוי שטייט אין טור געבראכט פון מדרש, איז אין וואס דארף באשטיין זיין חינוך, ער דארף זיך בייזערן, און וואס מער ער וועט זיך בייזערן איז א ראיה אז ער איז אלץ א גרעסערע מחנך. און ס'אלץ א ראיה אז ער ליגט אין דעם ענין און רעכנט זיך ניט אפילו אז מ'וועט טאמער וועט ער האבן אויף זיך א קפידא, ווארום ער האט לשם שמים, ער שרייט אויף א אידן. זאגט מען אים אז לכל לראש איז א כלל אין תורה אז דברי חכמים בנחת נשמעים, ומכלל הן אתה שומע לאו, רעדט ער ניט בנחת, איז דעמאלט ער ניט נשמעים, סוף כל סוף גייט מען אוועק פון אים, צי באותו מעמד, אדער מחר אדער מחר לאחר זמן, און דערנאך פאלגט מען אים ניט. און דערנאך טאמער אפילו איז ער ניט קיין גרויסער חכם, ער איז זיך ניט מחויב שרייען פון דער בימה, אדער דארט וואו ער האלט זיין מוסר דרשה, אז אלע זאלן וויסן אז דאס וואס שטייט דברי חכמים בנחת נשמעים איז ניט אים מיינט מען דאס. וכאמור איז איצטער די צייט אויף דעם, אנגעהויבן צוזאמענשטעלן אין קאפ די דרשות ובפרט די דרשות מוסר, האט מען שוין אנגעהויבן אפילו ווען מען נאך געווען אין קאנטרי, האט מען שוין דעמאלט מבלבל געווען. אבער דער עיקר זמן הייבט זיך אן אין תחילת חודש אלול, חודש הרחמים, אין וואס באשטייט זיין דרשה? באשטייט עס אין דרוף אויף בייזערן זיך, און וואס מער געבייזערט זיך, אלץ מער איז ער צופרידן פון זיך, ער איז דער אמת'ער דרשה זאגער, והא ראיה ער קען אריינזאגן יענעם. דערציילט מען א מאדנעם סיפור, ישעיה הנביא האט גערעדט מיטן אייבערשטן, און דער אייבערשטער האט אים געזאגט ער זאל ווערן א נביא, דאס הייסט א נביא ער זאל גיין און איבערגעבן דעם אייבערשטנ'ס רייד. און דער ישעיה רעדט מיטן אייבערשטן, וואס השם יראה ללבב, האט זיך דער אייבערשטער זיכער געוואוסט דעם מעמד ומצב פון אידן. און ווי דער אייבערשטער האט אליין אים דערנאך געזאגט השמן לב העם. וויבאלד אבער אז ישעיה האט אנגעהויבן אז זאגן אויף אידן אט דעם און דעם תואר, וועמען האט ער דאס געזאגט? האט ער דאס געזאגט בצנעה, ניט חס ושלום ברבים מלבן געווען פנים פון א אידן אדער פון א ציבור אדער פון א רבים. געזאגט ווען דער אייבערשטער האט מיט אים גערעדט און האט ביי אים געפרעגט א הסכמה אויף זיין שליחות, האט ער געדארפט זאגן פארוואס ער שרעקט זיך פאר די שליחות, און ער רעדט מיט הוי' אלקים אמת, דארף ער זיך אים זאגן דעם אמת ווי ס'לייגט זיך ביי אים, האט ער גלייך געהאט דעם פסק, און געהאט דעם פסק ניט נאר בנשמתו נאר אויכעט בגופו. א מלקחיים על המזבח לקח מיטן גאנצן סיפור, און אט דעם גאנצן סיפור האט מען אריינגעשטעלט אין תורה, וואס התורה זו לא תהיה מוחלפת, קיינער קען איר ניט בייטן, און דער זעלבע הוראה איז אין חודש אלול פון תשמ"ב בכל מקום ומקום, אז מען רעדט וועגן א אידן אפילו מיטן אייבערשטן, איז רחמנא ליצלן צו מלמד זיין און אנרופן זיי מיט אט דעם נאמען ווי ס'שטייט וואס ישעיה האט עס געזאגט. על אחת כמה וכמה אז ער רעדט ברבים, על אחת כמה וכמה אויב ידע איניש בנפשיה און ער ווייסט זיין מעמד ומצב, אונטערשטייט ער זיך, שטעלן זיך ברבים, זידלען רחמנא ליצלן, נישט פאר אידן געדאכט, מיט די אלע תוארים וואס פאר א יארן האט מען דאס געטון, אדער פאר צוויי יאר אדער פאר דריי יארן. און די אלע הצדקות מיט די הסברות מיטן חשבון צדק וכו', ביז בפסקי דינים, ביז מען זאגט אז אז וויבאלד אז אוהבי שוחרי מוסר, דארף ער זאגן וואס מערער מוסר, כדי ווארום ער איז דער אמת'ער אוהב ישראל, מען דארף ניט האבן קיין גרעסערן אוהב ישראל ווי ישעי' הנביא, דער נביא פון ישועה. אין ילקוט שמעוני שטייט ער האט געהייסן ישעיה, דערפאר וואס ער האט אנגעזאגט, ירמיהו האט אנגעזאגט איכה דער ענין פון מרירות, ישעיה האט אנגעזאגט דער ענין פון ישועה, נאך אנהייבנדיג פון נחמו נחמו עמי, און האט גערעדט כאמור בחשאי מיטן אייבערשטן וכו'. אבער וואס הייסט אים געזאגט דו זאגסט אויף מיינעם א אידן, אויף דעם אייבערשטנ'ס א אידן, זאגסטו אט דעם און דעם לשון, מער ניט ווי שפתיים, ניט ער האט געזאגט אז זייער הארץ טויג ניט, ניט ער האט געזאגט אז זייער שכל טויג ניט, ער האט געזאגט אז די שפתיים זענען ניט אין א מעמד ומצב פון טהרה. ס'קומט אבער בדורנו זה א חשך כפול ומכופל פון גלות, וואס שטייט וואס הייסט מען נוצט אויס ימי הרחמים אז שרייען אויף אידן, זאגן אויף אידן אלערליי חסרונות, וואס ברובא דרובא זענען דאך גאר ניטא ביי די שומעים. אפילו אם תמצא לומר אז ס'איז דא צווישן זיי אזוינע, אדער זיי האבן דאס בדקות דדקות, ווער האט דיר געמאכט פאר א נביא אויף זידלען רחמנא ליצלן בנם יחידם בנים אתם פון להוי' אלקיכם? ווילסט מקיים זיין הוכח תוכיח, זיי מקיים אין נחת באופן של נחת, זיי מקיים אין אן אופן פון שכר. וואס דארפסטו יענעם דערציילן וואו ס'וועט זיך פירן, ווי מיט וואס מיט אים וועט זיין, אין דעם ענין פון היפך גן עדן, דו רעד מיט אים וועגן וועגן דעם טוב הצד הטוב שבדבר, איז דערצייל אים בחוקותי תל אם בחוקותי תלכו ואת מצוותי תשמרו ונתתי גשמיכם בעתם, מיטן גאנצן שטורעם וואס שטייט אין צד הטוב. זאל ער דערציילן וואס עס שטייט אין שכר המצוות און שכר פון ענין התשובה, און ומקרא מלא דיבר הכתוב אין תורה אין חמשה חומשי תורה און נאך מערער אין די נביאים, נאך מערער אין די תורה שבעל פה, און ס'איז דארט איז דא חומר אויף צו האלטן דרשות אלע טעג פון חודש אלול מיט עשרת ימי תשובה מיט חודש תשרי, און ס'וועט נאך בלייבן על כל השנה כולה, עם וועט ניט פעלן קיין עניינים אין וועלכע ער זאל זאגן דרשות. אבער ניט חס ושלום דערמאנען א נקודת החולשה וואס איז דא ביי א אידן.